Pocieszyciel. Byłem na pokładzie samolotu, gdy tylko oderwał się od pasa startowego, zaczęło się. Zawsze tak się dzieje. Jakieś dziecko zaczęło głośno płakać. Rozumiem te maluchy. Zmiana ciśnienia, ból w uszach, płaczą, czasem nawet krzyczą. Oczywiście jest na to proste rozwiązanie. Wystarczyłoby, żeby wciąż ssały swoje smoczki. Ciśnienie wyrównałoby się i ból by minął. Ale im bardziej próbujesz im pomóc, tym głośniej krzyczą. Cóż, ból towarzyszy każdej zmianie ciśnienia. Nie mam tu na myśli tylko zmiany ciśnienia powietrza, ale życiowe ciśnienie, różne napięcia i wszechobecny stres. Niemal w każdej dziedzinie życia przychodzi nam się z tym zmierzyć. Praca, rodzina, pieniądze, zdrowie, relacje. Wiesz, co dzieje się, gdy pojawia się ból, kiedy zmienia się ciśnienie. Często wówczas krzyczymy. Czasem tylko wewnątrz siebie, czasem także na zewnątrz. Jest proste rozwiązanie. Jezus. Wiadomo, On nie jest substytutem smoczka, ale gdy On szepce do naszych serc, kiedy dotyka zranionych miejsc, On naprawdę wie, jak uczynić ból łatwiejszym do zniesienia. A my? Często im więcej pomocy otrzymujemy, tym bardziej krzyczymy.